Pau, okay, i muh kim leh i vek a sim ton ni le. Paunak a lian 26. Tuk laitaka vuk kia le an lak huna guahzu bangin mihaite adingin pahtawina a kilawmna om lo hi. Thu om lopi a hong kisatna pen bangmah a hong cih thei lo. Khawlna munmel a nei, a lengsuk a lengto phialphiah tawh kibang lel hi. Sakolte sat ding kisam a, late kamkaih kisam a, mihaite zong sat ding a kisam ahi hi. Mihaite thudotna dawngdawng lecin nang zong amau mah bangin a hai na hi hi. Mihaite a pilin a kingaihsut kholh hangin amau haina tawh kizui-in dawngzaw in. Mihai khat kamta-in a zangpa pen a khemkhem ah a kisattawm senna a zongpa ahi hi. Kebaipa khe a kimanna om loin a kikaimawk bangin mihaite adingin paunak in bangmah man nei lo hi. Sailing suangah sailungtang sikcip lehang phattuamna a om loh bangin mihaite pahtawina zong a mawkna ahi hi. Mihaite in paunak thuhilhnate a paukhiat ciangin zukhampa in a khut ling om lei tawh kibang lel hi. Mihai a tuahkhak peuh thalcian a neipa pen a tuahkhak peuh a bankap thaltawipa tawh kibang hi. Ui in a luak a zot kik bangin mihaite zong a hai bang ngei bangin takik zel hi. A pil lo kim lai a pil a kisapa sangin mihaite adingin lametna om zaw. Thadahpa in lampi ah humpinelkai om, kongzin ah humpinelkai om ci-in lumlum hi. Kongkhak pen kawmhek tungah a kihei kawikawi lel bangin mi thadahpa a upna tungah a kiheihei hi. Thadahpa in a khutin ankuang sawksuk a, a kamah a baktoh ding nangawn gim zungzung kisa hi. A kilawmin thu a dawng thei mihing sagih sangin mi thadahpa a ngaihsunna ah pil kisa zaw hi. Eite tawh a kisai lo kitotna sungah kiphumna pen ui om muang khat a bil in a kaisak tawh kibang hi. A vengte a khem khit ciangin a ciamnuihna hi a cipa pen sihtheihna gu bang thang tawh a kappa tawh kibang hi. Sing om kei le meimit a gensiatna om kei le kitotna bei hi. Meihol in mei-am ding piangsak a, sing in meikuangsak a, migilo in kitotna piangsak hi. Gensiatna pen a lim mahmah an tawh a kibang hi a, mihingte sungtawng pekah tumsuk pahpah hi. Tungtham bek kam puam cimbil kizut leibil tawh kibang hi. A simtah mi in a kam bek tawh thuhoih gen a, a lungsimah zuau thu bek om hi. A lungsimah a deihhuai lo thu sagih tak om ahih manin kam thuam tawh pangman in um kha kei in. Ama hoih lohna i nop hangin mi khempeuh in ama gitlohna thei veve hi. Mi siatna in um a tote amau gum tawh sung mah a lehkik zawsop uh a, mi a dikkakte suangte amau suang mah in amau mah lehden kha zaw hi. Zuau genna in midik kim lai mawh bangsak a, thungtham bek thu ngen in siatna piangsak. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak hen la, worship-te Jesu min tawh samto hi pah ni. Praise and worship te kipatna nei nuam Topa i hih manin i vekin ah ki-ap in ah ka kha aw Topa phat in ci-in ah ki-apna nei phot ni. Topa aw nangmah in ka khate huh Topa aw, nangmah in ah thupha hong pia inla Topa. Nangmah kong phatna vuah Topa aw, nangmah in hong makaih inla Topa. Aw nangmah in ah Topa, ka kha huh Topa, nangmah in hong siangthosak inla Topa. Aw nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in Topa. Aw halleluiah, amen. Aw midangte bang hi loin ah Topa, a ngeinate bang hi loin ah Topa, ka khate huh Topa, nangmah in hong siangthosak inla Topa. Nangmah kong phat theih nading un ah Topa, nangmah ka kha huh Topa aw, nangmah in ah hong theih nading thupha hong pia inla, ka matate thupha hong pia. Aw halleluiah. Topa min phatna nei khawm nuam i hih manin ah, tua manin ah khat le khat i lawmte kiangah, lawm, tuni kilawm ta kei ci-in ah khat le khat kipahtawi pak ni. A nisim in cih tawh Topa min phatna nei khawm lai ni. nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Tuipi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sikai cih om ngei lo, damna cih om ngei lo, hong len den a vangliatna khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a nisimin. Tuipi tuihualte, tuipi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong, tuipi tuihualte, tuipi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sikai cih om ngei lo, damna cih om ngei lo, hong len den a vangliatna khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a nisimin. Kum khat tawntung eite hong tonpih, tu ciang dong Topa in hong tonpih ahih manin ah, tai tampi ci-in Topa min phatna nei khawm lai ni. Topa aw, kei hong zang in ci-in ah, Topa tungah ki-ap khawmna nei khawm lai ni. Ka maingalna ka masuan ding khut sung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauhna, letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka zai aw, ka zai aw la, ka awi zai la, ka lel thu Topa sathau hong nilhsak in aw. Khuaizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong upzawh nading naupang hong sanzawhna, nong ompihna, nong panpihna, khat veivei mel in hong musak. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna kei hong pia in Topa. Kei hong panpih aw, Kha Siangtho aw, kei hong zang in, vai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le lungmawl penpen kei bang lel Topa aw. Lungmawl penpen naupang khat lel Topa kei nong telse. Hauhna minthannate sangin manpha zaw sa in. Ze-etna pan ka puk loh nang Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zingvaite na zia le tum bangin hong zep aw. Lawhcinna le gualzawhnate aw, kei hong zangin, nai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei. Aw Topa, nangmah in nang tawh ka tonkhop uh ciangin ah Topa, lungmuanna le khamuanna nei ka hih manun ah Topa, aw nangmah in ka lampai dan dingte hoih zongin ah Topa, nangmah in ka vaksuk ka vaktohna hi zongin ka thugelnate bawh Topa, nangmah tawh Topa ka gelkhop nading uh leh Topa aw, nangmah in tute nangmah tawh ka kikup ciatciat nading un thupha hong pia lai in ci-in Nazareth khuami Jesu min suangin thu kong ngen hi. Tuni cidam takin hunte hong zatpih Topa tungah lungdam ko ta ing. Okay, a masa in Lai Siangtho khat hong sim ning. Okay, Late nambat 84, tang 10. Bang hang hiam cih leh mundangah ni 1000 om sangin nangmah khuang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Amen. Okay, thuzaksakna pai pah ni en la, hong pai ding November ni 7 ni ciang khangno picnic, bonfire le sports game kimawl ding cih na calendar koih tek un la, i vekpi in kim sawm ni. Ciang, Pentecostal sing song service pen December ni 5 ni ciang hi na, zing ciang a kicing zaw in hong kisasak ding hi. Ciang, mai kal a hun gelna pen Lai Siangtho sim ding U Sang Bawi, hun uk ding Kim Lek, short speech U Tho Tho, ciang a solo Hau Lun, ciang a hunpi U Lian Muan Lian maw. Tun, sumpi dong ding, sumpi hong ngapsak ding Siamah Nu Nu Cin, ciang a hong dongsak ding in a, Nuam Sen le Gel Kim Sam ni la, hong sasak ding a, Khawl hong paito le cin maw. Ngen pah ni leh. Halleluiah, halleluiah, amen. Topa, ka lung uh a dam mahmah hi, ka nuam mahmah uh hi, Topa, tu laitakin mi tampi takte sihna hanmual lam a om hi mah leh, Topa, nangman na tate, Topa, nong cing nong kem a, tuni-in khangno hunte ah, Topa, kihel thei a, aw, khangnote hi ta leh, Topa, aw, upa makaite hi ta leh, Topa, hih ci banga nong kaihkhopnate hangin na tung lungdam thu kong ko, na min siangtho a thakin khatvei kong phat masa uh ahi. Topa, ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi kei, nangma nong piaksa sum tawm khatte, Topa, na mainuai-ah, Topa, kong ngat uh ahi. Hih sum in ah khangnote adingin na tampi a sem zo leh, aw, ki-itna, kilemna, kithutuahna le mavanna, daupaina, matut gualzawhna ngahna sumpite nong suahsak ding utin na khutkuang muanhuai a vanglianah a thakin Jesu na min tawh kong ap hi. Amen. Pasian, na minthang bangbang hen. Kikhel lo, Topa hoihna kikhel lo, simmawh hun ci thei lai, dam lai nat lai, ka dah hun ka nuam ciang, Topa hoih hi, kei tung kikhel lo. Oh, oh, kua dang muang ding nang lo ngai om lo. Nang bek mah kong muang bel hi, Topa, ka zonzon hang nang bang mu zo kei. Thei lo a nei het lo Topa. Vanglian Pasian, na minthang bangbang hen. Lungdam in kong phat hi, Topa na hoihna kong phat hi. Siamang hong sung aw. Lungdam in kong phat hi, Topa na hoihna kong phat hi. Siamang hong sung aw. Pasian min phatna la hong sasak, thupha ngah ta hen. Tun short speech hong gen ding U Thaw Tuang, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Tuni khangno hunah a biakbuk siangtho hong zuan mimal kim hi ta leh, online pan hong en mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni khangnote in short speech gen ding hong seh manin zong lungdam mahmah ing. Kei bel ka aw hi ta leh, bang hi ta leh, kampau hi ta leh, ngaih bang het lo in a masa in nong theihsiam deuh tua lunggulh mahmah ing. In ka et tak ciang tuni pen Fujisan Company pan hi pian la kilawm sa ing in. Fujisan Company pen Pasian thupha hong pia nuam hinte cih khat ka lungsim. Den tak ciang unpi ni pen Vungbawi hi mawk ahih ciang ko company kibang ka hih ciang bua cih khat ka lungsim ah den a hong om vat ahih ciang a tua Pasian geelna zong hoih sa peuhmah ing. In tuni short speech kong gen ding ahih leh, Pasian, bangci dia khangnote mailam a khantoh dan ding uh hi ta leh, pilna siamna lamah na kalsuan dan ding uh hi cih dan nengneng hong gen ding hi leng ken gen ding ka thei kei a, tua dan lam bangci dia bangmah ka gen thei kei a, hi mah se leh tuni short speech ka gen ding, kei zong nung ni thum ni, nungkal hi a na, nungkal hi na khangnote nong seh, nungkal Sani ni hi na, tua ni pen hia, Pa Thangte na tanu ding ka hih ciang a, ken a kikhop mong lap kei kha zinzin kha leng, midang na na seh phot un cin ka ci a leh, aw hi maw cin tun hong seh kik man zong lungdam mahmah ing. In short speech kong gen ding a, a thulu kong got ahih leh, Zion paina lampi cih hi ding hi. Hoih takin na na ngaihsak un. Kei zong kiging bangci dia, mi tampi takten Pasian thu gen zong siam thei mahmah uh. In ahi hangin ah, nungah Pa Thang Za Lian Thang, Pa Thang Za Lian Thang mah ci leuleu leng, a thugen khat pen hi ka sak mahmah. Mi tampi takten thu gengen in ah, Pasian thu gengen in ah, ahi hangin ah bawlung sui bang hi leng a gawl nading a thei kei uh, a gawlsak thei kei uh a cih pen hi sa lua e maw ken. Hi sa lua in ah Pasian thu mahmah zong i gawl theih nading ahih kei leh Lai Siangtho khat khat a tawi hi in ah ei pen mi tampi tak Khristian a kici khempeuh Lai Siangtho khat tawi in ah, ahi hangah i gen dan kibang lo, i up dan, i san dan kibang lo ahih manin ah tua pen Lai Siangtho hoih taka Lai Siangtho sim in ah ei theihna hi ta leh, ei theihna tawh hi lo in ah Kha Siangtho theihsakna ngiat bangci dia tawh theih sawm ngiat in i om ding mimal kim tua hong zawn nuam hi. In Lai Siangtho pen tampi tak zong ka sim nuam a tuni in kei bangci dia ka khuak ci mai ni, na ciapteh hat lo ka hih ciangah Lai Siangtho pen a mun zong lot ngah lo in ah sim ci taka kong sim dia tua pen hoih takin nong na ngaihsak un. In Zion paina lampi cih i theih nadingin ah Late number 84 a neu 5 pan 7na sim masa ni. Nangmah, Late number 84 a neu 5, nangma tung panin thahatna ngahin Zion zuatna lampi a tawn nuam mite thupha ngah mi ahi uh hi. Amaute in kuamkeu mun kantanin a pai laitakun tua kuam pen ciktui tampi tawh kidim a, guahzu masate in zong tua mun pen bualtuite tawh kidimsak hi. Amaute a paikawm un a tha uh hat semsem a, pasiante Pasian Zion ah mu ding uh hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat ding Topan thupha piaksak ta hen. Zion cih pen bangci dia, a Zion taktak ahih leh a gen, bangci dia thugen siamte hi ta leh a gengen uh ciangin ah mual, Zion mual, mual hi leh kilawm hi. Ahi hangin ah ei bek zong hi lo in ah Lai Siangtho mahmah in zong Zion pen thupisak mahmah in ah, Zion tate ahih kei leh Zion khuapi i cih dan bekbek in Lai Siangtho a kigelh in ah, Zion khuapi i cih ciangin ah vangam i genna hi a, Zion tate i cih ciangin ah tua khuapi a a nei Pasian tate cih i genna hi leuleu hi. Ken zong tu-in ah, bangci dia Zion cih pen vangam cih dan kong gen ding a, vangam genna in kong zang ding a, tua le khua khempeuh in zong paina, bangci a paina ding lampi nei ciat hi. Tua a paina ding lampi mantaka i tot a le pen a kitung ding hi a, tua lam man i tot kei a le pen kitung lo ding cih pen mimal kimin i theihsa hi, i tel ding kisam sa mahmah ing. Tua le Zion paina lampi in bang hiam cih i kan kul pah a, Piancil a lian 28 a neu 12na, Jacob, Bethel munah Jacob a ihmutna bang mangman hiam cih leh, amah in mangman a leitungah kahlei khat kiphutin kahlei dawnin vanbanin Pasian vantung mite tua kahlei tungah kahto in a kumsuk mu hi ci hi. Tua kahlei pen lei le van kikalah a kidawh kahlei, vantung mite kahtohna kumsukna ci ahih manin tua pen lei le van kikal kahlei cihna i mu thei pah hi hang. Tua le Jacob in lei le van kikalah kahlei kidawh a muh pen, Johan a lian 1 a neu 51na, Pasian vantung mite kumsuk a kahtoh, Pasian vantung mite a kumsuk a kahtohna mun ding uh hi cih mu thei leuleu hi hang. Tua bek tham lo in ah Johan a lian 14 a neu 6na, Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiang kuamah tung thei lo ding hi. Ci ahih manin ah tua le lei le van kikalah kidawh kahlei pen Topa Jesu ci thei ta i hih manin, tua manin kei lampi, Lai Siangtho sungah amah in lampi le thuman le nuntakna ka hi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi, cih Johan a lian 14 a neu 6na i muh mah bangin tua hi a, tua ka gen nop in ah, bangci dia, Adam le Evi te khialhna hangin Eden nopna ngah thei lo ding, ngah kik theih nading in leitung mi khempeuh a gumkhia ding Honpa hong piang in Eden huan ah i lut kik theih nadingin lei le van kikalah kahlei hong dawhsak kik cihna hi pah hi tua kahlei in. Tua le tua khuapi, tua Zion khuapi i cih pen a kah a lut nading i zon kul leuleu hi. Ka gen dan a kitel kei a le, nana hoihtakin nana ngai, na khat siam unla. Tua kahlei, tua i luh theih nadingin ah Mangmuhna a lian 22 a neu 14na ah, khuapi kulh kongpi sungah lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siang a, a sawp mite mi hampha ahi uh hi. Cia Mangmuhna in a gen mah bangin i kisawp siang kei a bangci ei hoihna, khat veivei ciangin ah en pen ei hoihna, ei phatna khawng tawh vangam i ngah ding, a ngah ding a kisa mi tampi tak om hi hang. Ei bangzahta hoih i kisa, ei bangzahta in pil i kisa phial zongin ah Pasian in pil hong sak kei a, Pasian hoih hong sak kei a le tua pen a metna om tuan lo cih pen i phawk tawntung ding ei thu-um mite in kisamsam mahmah ing. Tua mah bangin ah, Isaiah Lai Siangtho 64 a neu 6na, kote khempeuh mawh nei mi ka hi khin uh a, ka gamtat hoih khempeuh uh zong puan nin tawh kibang hi lai veve hi. Kote khempeuh singteh bangin ka vul uh a, ka mawhna hangun huih letkhiat nah thelkeu ka bang uh hi. Isaiah in tua a gen mah bangin ah eite khat veivei ciangin ah bangci dia Pasian thuman thutak zong lo in ah ei hoihna, ei sepzawhna hi ta leh ei hih theih zawh, ei hihna, ei hih bangci dia ei sepzawhna tawh Pasian maipha khawng, Pasian maipha a mu ding, vangam ngah ding khawng a kituat mi tampi tak om hi hang. Tua mah bang Isaiah in tua bangin hong genna zong tua hang hi cih mi kim in i theih ding thupi sa mahmah ing. Tua manin i kisawp siang kei a le pen vangam bangci dia ei siang i kisak mahmah hangin ah Pasian, Jesu i Pasian in ama kiang tun theih nadinga i kisawp siang kei a le ci mai ni. I kisawp siang kei a le pen a limlim a hi cin ngaihsun leng zong tun kei ka nasep puan tawh ci mai ni, ka nasep puan tawh lawmte khat in mall sung vak dingin ang zawn dingin ah hi le pen ut het lo ding kai ve ka cih ciang, mall sung cih khawng pen siangtho mahmah i ciangin ah tua pen ut het lo ding kai ve. Tua mah bangin ah ei hoih i kisak mahmah, siang i kisak mahmah phial zongin ah Pasian in ama thu banga i om kei a le aman pen siang sa vet lo in ah Isaiah in a gen mah bangin ah eite hoih i kisakna leng zong, na leng zong puan nin tawh kibang hi a cih mah bangin ah eite pen ama thu banga i om kei a le pen bangci dia siangtho hi thei lo ding hi hang cih i phawk ding kisam ing, kisamsam mahmah ing. I kisawp siang theih nading Lai Siangtho i zon leuleu kul a, Pasian in sia le pha singkung a koihna kiang ah nuntakna singkung koih hi. Pasian tawh a kizopna uh a kitat khit tak ciangin tua nuntakna singgah a nek ding uh pen lau mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihing a nuntak tawntung ding a deih lo cihna hi loin Satan khemna hangin Satan khut sungah a om pipi in nuntakna singgah ne a nuntakna tung tun ding, nuntak tawntungna i tun ding pen Pasian in deih lo hi. Hih ka gen nopna hihte pen Lai Siangtho hi lo na, kei bangci na kei thangahna kong gen kikna hi na, Lai Siangthote bel Lai Siangtho mun ciah kong genna hi na. Tua Evi le Adam ten ci mai ni, singgah a nek khit tak ciangin ah Satan khut nuai-ah om, Satan Pasian ta hi nawn lo in ah Satan khut nuai-ah om cih pen i theih hi, i theihsa hi. Tua pen Satan khut nuai-ah om pipi in ah Pasian bangci ah tua nuntakna singgah pen a nek ding pen Pasian phal vet lo, phal lo hi ka cih ciangin ah nuntak tawntung ding deih lo hi lo in ah sia le pha om pipi in ah tua nuntakna singgah pen a nek ding pen Pasian phal vet lo hi cih ka deihna hi. Tua hi mah ta se le tua nuntakna sing tungah thunei a tua kongkhak ah i lut kik theih nadingin a kisawp siangte a hampha mahmah hi. Tena i cih mah bangin ah i kisawp siang kul a, tua i kisawp siang nadingin ah Lai Siangtho i kisawp siang nading Lai Siangtho mun i zon kik kul a, Sawltak a lian 22 a neu 16 sungah, Ananias in sawltak Paul kiangah bang ci hiam cih leh, tu-in bang ngak lai ding na hiam? Tho inla Pasian kiangah thu ngen in, kituiphum inla na mawhnate silsiangsak in, ci hi. Halleluiah. Jesu min tawh i mawhnate i sawpsiang kei a leh pen tua vangam ah pen lut thei lo ding hi hang cih pen ei gen, ei bek hi, bang ci dia, ei bek, ei sawltakte upna umte bek hi lo, Lai Siangtho biakna Khristian a kici khempeuh i Lai Siangtho tawi sungah a om hi pen. Ei Oneness te bek a hi lo a, mi khempeuh Lai Siangtho tawi sungah a om hi pen i zuih ding ahi hi. Jesu min tawh i mawhnate i sawpsiang kei a leh pen vangam mu thei lo ding hi hang cih pen ei gen hi lo a, hih Lai Siangtho mahmah in hong lak ahih manin ah, ei upna cih hi lo in ah Lai Siangtho pen ei ut bang a zong deihkaih thei tuan lo in ah, Lai Siangtho bang ei zuih a leh ei pen a hamphate hi a, hih zuih khak pen leitung a hampha penpen te hi hang cih pen i phawk ding kisam sam mahmah ing. Tua khua i tun tak ciangin ah tua a tan ding, tua khuapi a tan ding kisam nawn loin tuuno ni bangin tang ding, a cih mah bangin tua khuapi sungah mawhmaisak sate om ding ahih manin, tua takah a mel i muh loh ahi upna tawh om dinga i up mahmah ahi Jesu tawh, Jesu min i gencim theih mahmah loh. Tua ciangin ah Mangmuhna a lian 24 a neu 4 ah, amaute in ama, eite in, hih tengah amaute in cin, ken bel ka deihna eite in ci se ding. Eite in ama maitang mu ding, i mu dinga, a taltang, i taltang tungah ama min kigelh ding hi ci hi. En tua Jesu i muh tak ciangin ah mawhmai ci mai ni, mawhmai sate tun nading ahi mah bangin ah, tua khua i tun tak ciangin ah i min, ei min tuamtuam hi nawn lo dinga, Jesu min pen i taltang tungah tuang ding hi cih Mangmuhna in gen hi, a 24 a neu 4na maw. Tua pen i phawk ding kisam sam mahmah ing. Pasian thu ka gen nop zan a ka gen theih hethet kei a in, ahi hangin ah kan, kei tumtawkin kan, ka kan mahmah in, Pasian thugen ahi hiah i siate, a diakin Sia Thangte khawng hiah i siate, hampha ka sa mahmah, khitui naptui tawh thu hong gen tak uh ciangin ah i lungsim ei mahmah zong sukha in ah, tua bek tham lo in ah mi tampi tak sukha in ah, khitui naptui tawh thugen theite pen ken hampha ka sa mahmah. Tua dan ding zong ka thungetna le ka ki-apnapi hi in ah, ahi hang Pasian in ni khat ni ciang pia ding cih bel ka thungetna hi in ah, ahi hang tu ta ding in ah tua bang, bang ci dia, hi theina lo kai man ah mailam ah hih pen khitui naptui tawh upna kibatpihte thu, mai-ah thu gen ziahziah thei ding, deihsakna takpi tawh thu gen ziahziah thei ding cih pen ka thunget tawntungna hi in ah, hih pen ni khat ni ciang a gah lo ding cih pen kei le kei ka ki-upmawhna pongmawk hi in ah, mailam ah thungetna tua zong phawkpih tawntung un cih hong ngen nuam hi ing. Tua ciang, nunglam khat a Pasian, mi khat tawh Pasian thu kinial in ah, aman pen bangci dia, hih Jesu min tawh mawhmainate hi ta leh a tuamtuam te kigenna aman pen bangci dawn hiam cih leh, ei le Pasian i kizopna a man ding thupi lel, ei le Pasian i kizopna a thupit nak leh tua hi lel ci dan a hong dawng e. Tua ciang Lai Siangtho ka simsim tak ciang hih Johan masa a lian 2 a neu 4na, mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi-in a thupiaknate a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, thutak lo mi ahi hi ci hi, hih Johan a lian 2 a neu 4na. Hih Lai Siangtho in a cih mah bangin Pasian ka thei, Pasian thu ka um, kei le Pasian ka kizopna i cih hangin ah a thu i zuih kei a, a thu i up kei a leh tua pen a metna om tuan lo hi cih pen hiah kimu thei hi. Ka gennopna pen ei hoihna bekbek tawh en pen Pasian maipha muh sawm hi hang. Ei sepzawhna tawh Pasian maipha muh sawm hi hang. Pasian thuman thutak zong lo in ah, Pasian thuman thutak Lai Siangtho lem sawm lo in ah, ei hoihna ahih kei leh hih ei painopna i tun ziau dan a tua dan ding khawng a Pasian gam khawng a kimu thei ding a, a tuat mi tampi tak om hi hang. Hih pen a lauhuai mahmah, ei pawlpi dang tuamtuam hi lo in ah, ei pawlpi sung mahmah zong hih pen kisam ka sak mahmah thu khat hi. In ah mimal kim in Pasian thu mah kanin ah, tuni kei kong gen a kiciah a kicing ding ka cihna hi lo in ah, mailam ah i siate in thu hong gen ahi zongin ah, mi khat peuhpeuh in thu hong gen zongin ah, hih siapa thugenna hangin ken bang phattuamna ngah ding, ahih kei leh tuni ka kikhopna hangin, tuni a siapa in thu a genna hangin ah kei bangci Pasian tawh bangci kinai thei ding ka hiam cih pen, ama tung thugenna hang mal khat bek ahi zongin ah, Pasian in nang a dingin a thugen bangci ding, aman i siate in thu a thugen laitakin tha a ngah kei phial zongin ah, nang tha na ngah a thugen mal khat na ciaptehna hangin pen tua pen Pasian in nang tungah na lamdang a lianpi hong sem thei hi cih pen i phawk tawntung ding kisam sa ing. Khatkhatte in tuni thugen ding sia tua pa hi in ah ci-in ah, tua pa thugen khawng cih dan khawng a om thei hi. Nidang zong kei zong tua dan hi thei ing. Nidangin tua dan lungsim ken zong nei thei ing. Ahi hangin ah bangci dia kha nopsakna ka ngah a kipan pen siate thugen peuhpeuh pen zak nopsa mahmah in ah, lamdang ka sungah bangci dia ngaihnopna lungsim kikhawm, ka pai ding khawng ngaklah mahmah in ah, siate thugen ka ngak, ka zak kal ding khawng ngaklah mahmah in ah, ama thugenna tungtawnin ah, gentehna in siate khat i thugen pen ken ka gen kik theih loh hangin ah ka nuntakpih tampi tak om hi. Tua mah bangin ah siate tuni a thugen, tuni a ka kikhopna hangin ah Pasian maipha bangci, Pasian kei tawh bangci kinai theih ding a hiam cih i ngaihsut tawntung ding pen ei thu um mite le thuzui mite in i phawk tawntung ding kisam ka sa mahmah hi. Tua ciangin a tawpna lamah ci ni in ah, Marku a lian 16, a neu 16na, tua i gen teng khempeuh zong hi in ah, lungdam a thu um mi, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. Cih hih pen Jesu kammal ngiatngiat hi in ah, hih pen i upa le kituiphum ding hi a, i up kei le kituiphum loh ding hi lel hi, tua bel ei khensat ding hi lel hi. I upa i kituiphum ding a, i kituiphum a le pen en van, bangci dia, i mawhna mai ding a, i up kei le pen hak bawlsiatna thuak ding cih pen, hih pen bangci dia, tom cing sa mahmah ing. I upa le i mawhna mai ding, i up kei le mawhna mai lo ding hi ziau hi. Hih pen dena ka cih bangin ah, ei bek Lai Siangtho sungah om hi lo, Lai Siangtho khempeuh ah om ahih manin ah hih pen i zuih kim ciat ding hi a, hih thukhamte, hih thu lungdamna thute i upa i zuih a le pen ei pen mi hampha mahmahte hi ding hi hang. Mi in mihaite hong ci a, hong koko zongin ah, bangci a la in, a la mangngilh vak in. Mi in mihai ci a hong koko hangin ah, en thuman thutak nei gige ahih manin ah, kei bang nidangin mihaite ciang kiko ko in na sa mahmah in ah, ahi hangin ah tun ka tel semsem, Lai Siangtho ka sim ciang le Pasian thu ka lungngaih sem, ka tel semsem ciangin ah, hih leitung ahih leh bel i khualzinna gam hi lel hi. Kuamah patau vet lo ding hi hang. Hih leitung pen i luah suak nading gam hi vet lo hi. Hi leh Malaysia ka om laitakin ah, ka naseppih Malaysia-te pen phattuamna hi taleh, bang tuamtuam hi taleh, amau pen kitawng in hi leng zong pen amau kigum zaw hamtang hi. Tua phattuamna om le zong pen, bangci a ngah ding om le zong pen amau ngah zaw hamtang hi. Tua pen Malaysia gam ahih man hi, ei gam hi lo ahih cianga. Tua bangin ah hih leitung pen ei Oneness-te gam hi lo in ah, Jesu Pasian khat umte gam hi lo in ah, hih a tuamtuamte gam hi lo ahih ciang ei pen kisimmawh le hih pen kei luah suak ding gam hi lo hi. Ni khat ni ciangin ah vankham khuapi in kei ngak gige hi cih ngaihsun in ah, tha la in ah, bangbang i thuak zongin ah, bangbang gentheih haksatna i tuak zongin ah, i siate ahi zongin ah kigensiasak a, mi khe thu mite kigensiasak le zong, aw, no theih, ni khat ni ciang tel nuteh, hih thu um a tui kiphumte in gupna ngah ding, a um lo mite in bawlsiatna thuak ding a cih mahmah zong, tu laitakin ah hih thu a deihna kitheina lo mah hi. Ahi hang ni khat ni tak ciangin ah hih pen tangtung teitei ding hi cih pen i tel ding kisam hi. Tua tak ciangin ah i kisik nop mahmah hangin ah kisik hun ding om nawn lo ding a, tua tak ciangin ah nang a um a tui kiphumte in pen hampha mahmah ding hi hang cih pen i phawk ding kisam sa ing. Gen nop tampi om in ah, tua teng ci phot ni, lungdam hi. I genna Topan mimal kim a ding thupha piaksak ta hen. Deihsakna takpi tawh thu hong gen U Thaw Tuang tungah lungdam mahmah ing ei. Tun hunpi i sap ma-in worship ten la khat hong saksak le maw. Pai. I vekin dingto ni. Kisin khol lo ahi teh, 10,000 Reason pen sa ziau. Pasian kammal hong hawm sawm ding, Siama Vung Bawi sam to ni inla. Khutbetna tawh muak ni. Praise the Lord. A nuai ah hong tuak sung ang. I vekin tu lel ni man dai. Hih bangin a khangno hun ahi zongin a nipi ahi zongin a, ci mah banga Suzy kisem in a, man dai. In busy mahmah e, kei kia bek ka hih cianga pen, kikhop zong lap pakpak zo lo maw. In kong nai lang kong sop cianga man pan thei zel kei cianga hih bang tawh pai kei in, pai dah ning ci ciah ciah zel e maw. Ahi zongin a, hih khangno makaite in a, hong thapiakna in maw, hun nong seh uh ka lungdam mahmah e. In na vekun na dam uh hia? Kimuh lo nak sawt ei maw ta. Ta mahmah. Thu gen ding pen, ci mah banga kei pen Sunday school teacher, teacher ka hihna tawh pen, Thugen dan, thugen vangvang pen deih bang lo thei maw, siate dan nem bang lo thei, a hial zongin ah, i kei lunggulh den pen bel khamangthang man sang maw, in i khamangthang mante training pe ding cih pen kei lunggulh den khat hi maw. Ina tua mah bangin ah i Sunday School ah zong tavuan zong tu dong ciang Pasian in hong pia ina, in i Sunday School te zong ah zong thupha hong pia in Sunday School naupangte mahmah zong thu ka gen tak ciangin ah pen lunggulh thei mahmah e maw, question la hau thei mahmah ina, in tua tungtawn ina pen ken zong tuni kong gen dan ding pen Sunday School dan in hong gen nuam ing maw. Ina Sunday School dan a gen leng pen thang ngah zaw ka hiam, suakta zaw ka hiam maw. Pasian thu gen dan hi leng pen i nervous gawp e, in ka gen ding teng mangngilh gawp e, a hiang ina ka kisin, hi dan a kisinna la hi kei la ka thalakna la hi ina, hi makaite in hong seh tak ciang ina pen hong pai veve in hanciam kei ina biakinn hong tung liang ing mate, ina Topa min ka phat hi. Ci hi tu hun a pen virus a khang mahmah hun laitak ahih manin ah, ahi zongin Pasian in ah a tate cidamna hong pia in ah, i suahtakna hong ngahsak, i a kuamah peuh hi a, a pai cidam takin biakinn a tung thei. Pasian thu a lunggulh ngiat khangnopite kong muh tak ciangin a lawm mahmah ing. Kikhawm denden kong hih loh hang maw, kong kikhop zawh den loh hang a pen, i no i kikhopnate i zongin ah, na kipiakkhiatnate uh i zong, mate praise and worship te i zongin zong, tun ngaihsan bang han, bang a improve mahmah maw. In no kong nget tak ciang a pen bangzah taka i mun khat a ka om zongin tha la den ing maw, live a zong en ngen den ing. Ina i ka pumpi biakinn kong tung zawh loh hang a pen live ahi zongin a tuamtuam Zoom a zong maw, ina pongman ina thu ka ngai zen a, in Pasian thu sungah i hatnate i ka muh tak ciangin a pen, i upnate ah, i kipnate ka muh tak ciang a pen zong in, hi UBC khat ka hihna tawh zong in angtang ing maw. In khatvei ka pa in zong, ka pa nasep khong biakinn lap ding hong deihsak lua ciang a ka pa, ka nu le ka pa bang, Sani ni bang tun, kei bang hia Pasian thu gen ding a hong kiseh i ciang a pen zingsang nai 7 pan a pen tua nai 5 dong khawl vet lo a dingte ta kai ve. In ka nu te, bangci na hi, bang a, na busy na ci-in a, busy pian mai ngei ci-in a, hong huh ding maw ci-in a, hong huh ve ua la ci ngam lo e maw. Amau la dam lo pian ahih ciang a, ina hia hong huh hi kei le pen, tuni zong ka hunpi a kong lap ta maw ci bia ne maw. In a hiang a, i Pasian in a pen, i upmawh loh sang a pen nungkal a busy lo na pen tukal pen busy se in ka nu kiangah a bangci dan a le hi dan hi level in hong huh lo hi leu cin mate. Kei bang tun a pai, hun nai cing lo tak a pai nawn dah ning a ci ding hi ngi ci e. Tua teng pan ka nun bang ci hiam ci leh, Pasian in na lungsim maw hong kalh ahi ve ci e. In na kipiak nopna maw hong kalh hi, tua hang hi cin tua kei zong tuni pen thugen ding pen ci mah bang a i khatvei ciang a i kei bang a zum thei pawl, a pau thei, a pau pakpak ngam lo pawl, hangsa lo pawl hi na, ahi, tua hin in i la an khong zong kiduh pian ve maw. Mi mai khong a i thau khong a, i thau khong a pai a mi nong gen ning khong ki-ut lo e. In tua ciang a i tua sung teng bang hanciam lua ina. Hanciam lua ina an bang shawh pian e maw. Pasian thu gen ding mi mai ka en ngam lo ding khong ci. Ina tua ciang a zingsang a ka nun breakfast hong bawlsak ina. In a vekpi a la duh pian a tawm ka nek tak ciang ka nun, tua za, tua za hong ci e, tak ciang a an pen pasal sang a kideih zaw, a kiduh zaw dan in. Ina man, tua za, tua za cin, nu, na bang ci ni a cin, nang ka nu mah maw le, ka ci e le. Am hong nesak nuam lo ciang ken, aman zong bang ci hiam ci le, na nu, nu nang ka nu maw, ka nu taktak maw le, ka ci le, na nu zong hi thei, zong hi lo thei, hong ci lai lai. Tua hi zong bang bang ahi zong ci mai ni ci na, na sepsan e maw. Ci dan a, mihing khat takin i struggle om e maw, hamsatna, hamsa i sakna om e. Tua hi na in, tua mah banga tun zong i khangno makaipa zong tu dong lukhu khu ngai maw. Ina no zong nuak pai kim ong pai ten zong mate in hamsa i sak tek maw, i thuak lah tek om thei ding e maw. Ahi zong ina en tua teng pen i thupi sa lua, thupi ngaihsut lua leng tun bang kei bang ding lo ding e. No bang mu lo ding a, ong pai ngam ve lo ding bang. Hi na, ahi zong ina Pasian hoih ina hi ei i nuntakna ong kem Pasian hanga pen, amah thu pen ka theih zahzah mate, ka gen ding pen lawp semsem ing maw. In kikhopna tawh kisai bang, nungkala Sia Vung in thu gen ina, ka phawk khat pen tun ong om kei in, nasep laitaka ken ngaihsunsun e, i UPC sunga, ZPC sunga pen, ZPC, ei kia na kisem ai ciang maw, hun ong ngah lua e, i lungsim pen utna tung thei e maw. Tua i cianga ZPC naupang pana ulian dong ngaihsun ban, ngaihsun ban, ngaihsun ina, dan ngaihsun tua taka pen Sia Vung tung ka tung tak cianga pen Sia Vung pen, Sia Vung pen, Sia Vung pen ZPC, UPC sunga pen leitung lamah hampha sa pian ing ci se ka maw. Hampha pian, hampha sa ing. Amah le amah bang kimu tam thei lo. Amah le amah bang kamsia kisa tam thei lo. Hampha veve maw, ci pian na maw. Ina, tua tang ci ngaihsunsun ka pa ka gei a om ina, ka gen nop pen a tuam e. A yang ka pa kiangah, pa, bang hang Sia Vung kikhawm ngei lo a le, Sia Vung zong kithupha ngah, leitung thupha kingahsak ina kikhawm lo maw le, ka ci a le, ka pa zong a tanu gum sawm ve lo e maw. Bang, nang zong na kikhop lohpi, bang mu lai, a kikhop lam mu ding na, ong ci lai lai. Ong ci na, na ciang a, heu ci, pa le ko ci na maw, pa le ko ci na, ta ciang a kei zong. Amah bel bangbang a ci zong ina, hampha veve mate ken ci pian a maw. Ina, tua ciang a, a tun inn bang khat zuak in a khat lei ina maw, leitung lam a maw. In tua dan hi in tua ciang a, ka lunggulh taktak pen, ka pa pen, pa, nang i tun pen pawlpi sunga pen i putek zong kinei na. Na sam pen, na sam pen a vom hi lo ci lak mata. Na sam bang kang hi le pen ang kizahtak ding ina, i pawlpi in pen putek a kinei hin tua zah, Pasian pen nang bang na neu a kipat maw, ka pa bang kum 4 a kipat a pen Pasian thu um e. In tu dong ciang um ai ciang a, Lai Siangtho nitak kikhopna, nitak thugen ong neihpih den ina, Lai Siangtho sim ina, tang khat sim le bel ken zong thuak zo e, bang sia le nasep khit ciang a, kik bang khat ai ciang a, tang nih tang thum ong sim in, no, sim nop ta kei, hoih ta kei ci kei a man e. Ina, chapter. Ina aman pen sim nop saluang sim, sim nop tua sim lai ni. A la hoih lua sim lai ni ci kei. Kei a kei mu suak lua ta e maw. In thungen lai ding hi lai e maw. Ina in tua dan a hin ci nop tak ciang a pen ei i nuntakna mate i leitung lamah pen ei ning koici kingaihsun ding thei lo, ei lei kingaih i kiat tak ciangah pen ka pa bang i ka cih mah banga a sam khawng bang i a vomsak kei le bang maw, in a sam kang chiucheu tawh Pasian thu hong gen leh mate i bangzah tak i feel om tam. Tua ciang kei zong bangzah takin i ka banga i kei le kei an ka duh mahmah zong mate. In Pasian maipha zong veve leng mate i ai zongin tua cianga i Pasian ina koici dana i mihing hihna khat pen en pen kimaizumpi den kha e maw. In tua dan hihna kuamah peuh pen tha pe nuam ing ina tua dan i Pasian sungah pen, Pasian sungah pen i lut tak ciangah pen i hihna teng Lai Siangtho sungah a ci mah bangin mihingte na amah i nuntakna a gumkhia zoten pen a kha nuntakna tan ding ina a nuntakna a sisakten pen kha nuntakna ngah ding ci maw. Tua dan ci a cina tua pen kei bek hi kei ni hang i vekpi in pen ki struggle mahmah maw. In pawl hi pawl ei UPC te bang pen a diakdiak pen tun UPC a in ten ong letkhan ta ina official taka in amau i thuhilhna ah pen i numei hi le sam tan lo ding mate in nik bawi teng ding i mi kan hi lo ding ci khong maw. In pasal hi le i sam tan ding in tua dana bongbi a cet khong teng lo ding ci khong maw. In kigen ina in tua pen i sunga pen hamsa kisa mahmah e. Pasian sungah i lut tak cianga pen ei deih dan tawh kipai kha pahpah e. In mihing ten pen i tu laitak tu nop i sak mahmah pen ei i bawl tawm Pasian i phat pen nuam kisa mahmah e. Pasian deihna dana i phat ding sanga pen en in Pasian pen i deih dana i bawla i bawla i phat pen nuam kisa kha den in tua pen ei mihingte kiang pana i puk, ei mihingte i puk theihna hi ci maw. Ina tua pen i ka thu patna ci phot ni mate. In ka Lai Siangtho ka lai ka thu tuni pen ka gen nop pen tam ina in nung tua nung an hun the last sermon mate ka neih a pen Lai Siangtho sim ina a Lai Siangtho sim dana i ka thu gen lo pen khai khai pui nong gen pai na pulpit tung pai. Tuni pen Lai Siangtho sim, ka Lai Siangtho sim nop tam mahmah ina in i ka gaung sin pen in cang ka cover nop zong maw, ei UPC ten i theih ding a maw, i ka cover nop, i kei nuntakna ka tel maw ka tua, i teng khempeuh pen i ong gen, ka hi thei bang ina ong gen khe nuam ing. Tua ciang ina no lam pan zong bangci na mu tam thei khang ina in Pasian ina pen Pasian in zong hun a sak a le ong gen ka lungsim a om bang ina ong gen sak zo hen la in hia a om ten maw i ong pai khempeuh in zong ai zong online pan ong en ten zong i lungsimte kihong ina i tua kong gen ding thute maw Pasian ina ong zatsak a i lungsimte ong lawngsak a thupha ong piaksak nading ina a masa ina thungetna nei ning maw. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni nangmah tungah lungdam ing. Aw, kicinna nei keng ing, hi zongin Topa nangmah nong it hi. Kote Topa Pasian aw, nangmah maipha zong thei dingin zong Topa Pasian aw, kote in Topa kalsuanna in zong Topa kicin zo kei. Ahi zongin nangmah hehpihna le Topa itna in Topa kote ong tuam ahih manin nangmah min kong phat hi. Tuni in Topa Pasian aw, ka kam pan ka gelkhiat ding thu khempeuh zong Topa nangmah thupha ong piaksak in. Aw, nangmah ong gen zo in la Topa na ka sungah Topa na Kha Siangtho tawh Topa Pasian aw, nangmah in aw, ka muk ka kam ong zang ngiat a Topa. Ko a za ngai mi ding ten zong Topa, hih thu ka gen thu dingte Topa Pasian aw, aw, halleluiah, amen, sang zo a Topa Pasian aw, kote in Topa, aw, make us ready to receive this message in Jesu Khrist na min in thu ka ngen hi. Amen. Ka thulu pen home run maw. Home run cih a thei om na, home run. Home run cih tak cianga pen tua baseball te ei na, baseball te ei na pen i kimawl uh tak cianga khatvei sat a i mipi lamah a tunga le home run e, a zo hi ziau e maw. Cih dan hi na home run zawhna, home run maw, tua i ka thulu ding ina kong tel a, Lai Siangtho pen Sawltak a lian 4, a neu 12. Tua min sim loh min dang, mi dang tungah gupna thu a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, ama min sim loh eite gupna ngah nadingin hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi, ci-in a gen hi. Topa in Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Tu hun pen leitung zong nai ta e maw. In tu laitak pen social media ka, YouTube ah ka zuih khat pen Christian Prince mate, a thei ngei i om na, Christian Prince. Christian Prince pen, Christian Prince pen amah Muslim zong Hindu zong hi ngei ina, a hianga tun Christian hong piang kik e maw. Hong piang tak cianga pen Muslim te i upna a pen ama lohna thei lo ai cianga pen ama i a mel kithei lo, a min bek, a min pen Christian Prince ina i Muslim te to ai ve. Tua a tonate pen, tua pen ken ngai kha bilbel ina, ka ngai tak cianga pen Muslim te tawh a tona a om tak cianga a thugente khawng pen amau Muslim ten pen i tua hi kei, tua hi kei cici kik nuam e. Tua tungtawna pen ka sinkhak pen bang hiam cileh pen ei thu um mite zong mate, Pasian thu tun hia a om khempeuh in zong Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sim thu ngen ina biakinn hong pai i tamtam aw mate. Tuni bel sani ni thu, sani thunget ei cianga pen sani ni thungente zong om thei mah ding maw. Ahi zong ina Christian i hihna tawh pen a min tawh Christian kihi ziau e. In Pasian thuman thutak laigil tak hong kidong le pen a awk mang ding kihi phial zana ken ka lungsim ah mu e maw. Ina in hun nununga pen Pasian in Lai Siangtho sungah bang ci hiam cileh thu um mite nangawn a khem zawh nadinga pen ze-etna lianpi hong tung ding ci e. Tua hi in amah tungtawna ka ngaihsut tak cianga pen ei UPC sung mahmah zong maw. In mi khat in Pasian thu khat gen le aw ai mah ve khawng i cih ziau zawh khak ding e. Tua cianga bang hang cileh pen tu laitak opinion la om, ideology la tam lua maw, philosophy la tam lua e. Ina pilna cih pen a tuamtuam um ina, i cih mah banga upna pen Jehovah Witness ahi zongin, atheist ahi zong, hi ei Christian sung mahmah zong upna tampi tak om, AGRC, tuiphum bang nia pia om ahi ve. Tua hi na pen ei i upna sung mahmah, hi Christian upna sung mahmah zong dena, sanggampa Thawtuang gen mah banga hih laibu a zang hi gige napi in i muhna kibang ve lo e. I upna kibang lo. Khatten pen, en hih laibu sim ina khatten pen i Pasian khat mu. Khat in Pasian nih mu maw. Khat in Pasian thum mu. Ina, in tua bang khawng a om ina pen tua dinmun, tua dan upna sungah pen a kiom hi in a diakdiak ei UPC te pen bang ci ding hiam cileh i Kha Siangtho baptaina tawh mate en Pasian thu a um e. A um ahih tak cianga pen, a um ahih cianga pen en pen Kha Siangtho i ngah tak cianga pen en Pasian thu tel lo ta maw. Pasian thu tel lua ina in, Tothumte bang hileh, banga tua Doctor maw, Reverend maw, Thang Za Kap a ci pen. Thang Za Kap mah hi de. Zisia. Tua pa a ci mah banga en Lai Siangtho sim lo lua e. Ei UPC ten Lai Siangtho sim lo lua e maw. Aina i hi dia, let khan zo una, Lai Siangtho na sim kei una, sim maw. Na nial ngam mu dia. Ina, ka cih nop cianga, amau pen Lai Siangtho sim cih taka sim e, kan cih taka kan e. Ei UPC ten pen doctor zong kitawm lo, kitawm e maw. Amau pen, amau i theihna tawh, hihna tawh, siam zawh zah tawh, i leitung hih theihna tawh pen Lai Siangtho pen sim cih taka simin kan cih taka kan e. Ahiang ei UPC te pen bang hiam cileh, Pasian in Kha Siangtho na ngak un, a nungzuite pen bang cia, a nungzuite pen i Pasian Jesu in a pen vantungah pan hong pai cianga pen vantung thu teng gengen in ahiang mihing hihna tawh tel thei mahmah lo e. Tua cianga pen Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho na ngah uh leh hih kong gen khempeuh na tel ding uh hi ci e maw. Tua hi cianga ken koici bang la ka hiam cileh pen ei UPC ten pen Pasian thu pen hong kigen ciang Kha Siangtho a ngah ten maw, kitel ziauziau e. Amau pen Pasian thu kan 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 in a pen thei e. Pasian thu thei ina, a hiang ei UPC ten pen Pasian thu tel mahmah e. Ka ci nopna na tel una. Amau pen Lai Siangtho bu 10 bang sim ina, Lai Siangtho bu khempeuh thei. A hiang amau khat ong gen tak ciang, aw, ai ve, en ci thei ziau. Bang hang? A hang na thei uh na. En Kha Siangtho ngah hi ve hang. Pasian Jesu ina, amen. Halleluiah. Topa hoih, amen. Topa ei tungah hoih e. Tua hi ciangah ei UPC te pen ken thadah kisa pian e. Amau i a sinsa teng, a theihsa teng ong gen ciang en thei ziauziau e, tel ziauziau e. Thadah pian e maw ei e. Ko bang Lai Siangtho sang khong ka kah tak cianga pen hi Trinity te i doctrine lai teng kisin i ciang maw. En ei Kha Siangtho tawh kidim ahih cianga a thugen teng uh en thei ziau e. Tel ziau e. Thei bek lo e, en tel lua e. En tel ci taka tel e. Amau thei bek e. Na tel una, na tel siam una. Tua hi cianga ei pen maw, Lai Siangtho hoih takin sim leng en tel lo ding e. A hiang ei pen maw, pawlkhat ten, a thei, pawlkhat ten pen sim mah maw, a sim ten pen sim lua. A sim ten pen sim lua i cianga, tel lua i cianga, Pasian bang a nusia ding hamsa sa maw. Aina, ei pen Kha Siangtho a ngah khinsa ten tel, aw, a genna tua hi ve, cina. Ina, amau pen na thei ven lo. Amau, a Pasian thu theih teng ong gen gen in, en pen ong gen teng, i ngaih tak ciang tel lua, en tel lua zel i ciang maw. Ina, a gen dan ten tel lua e. Thu khat a gen tak cianga, pen Piancilna pana Mangmuhna dong pen thu khat a gen ciang en tel ziau e maw. Tua pen i sungah kha ong om ahih cianga. Aina, i ngah kha pen Pasian kha hi ven. Pasian pen, Pasian kha i cianga pen, Pasian ina pen ong theisak ziauziau e. Tua hi na pen, ina, amau pen, no Lai Siangtho sim lo maw, UPC te pen Lai Siangtho sim lo, amah i thugenna pen, tampi tak, a gen khempeuh pen, en kan thei lua ina, a hiang a tel lua zaw e maw, ka gen nop tam lua e. Tua hi cianga, ei UPC ten hoih takin Lai Siangtho sim le hang pen, mi, nautang mawkmawkte tawh kikup ding pen hamsa lua e maw. Lai Siangtho a sim PhD te mah tawh kikum leng nuam e, ei a ding. Na tel una, ka tel, na tel siam una. Ina maw, tua hi na, amah i thugenna pen khum ka sak mahmah pen, UPC te na ngai un, a ci pen khum sa mahmah ke. UPC lim gen lo i cianga, a UPC pen, aw, te, UPC thei lo maw, thei taktak ai ve maw, cin tua in pen, ka lungsim nuamsak e, amah thu ka ngaih ciang. A dangte bel ka gen ding tam lua maw. Ka hilh cian ding tam lua e. Lai Siangtho sim leng maw. Bang ci leh a gen khempeuh pen en a khiatna thei e maw. I gen khiat ding tam lua e maw. Ina tua i cianga ei Lai Siangtho i sim leh pen midang tawh kibang lo a, Kha Siangtho i neih leh kitel ziau e maw. A hiang Kha Siangtho nei kei leng kitel thei lo ding e. A thu kithei bek ding. Pasian pen suangpi ci ding ina, aw, Pasian pen suangpi. Buddha-te bang hi leh, Pasian pen suangpi cianga, suang pen Pasian hi ci na be hai thei e. Mate, a hiang en pen Pasian pen suangpi ci tak cianga pen, hi suangpi a khiatna en thei maw, tun bang, suangpi a cihna a hang i tel si, i thei dia, i theina. Lai Siangtho sim lo maw, UPC te Lai Siangtho sim lo ci ei maw. Na thei uh na, na sim kei uh leh thei vet lo ding. Hong kigen ding e, hehpih uh hong kisa ding e maw. No tua thei nai, tua video a ngai teng kua om maw le, kua tengin ngai nai vua. Ngai kei bek maw. In ZPC sungah zong ki-share lo ia maw ta group sungah. Zomi group, Zomi UPC group ah maw le. Ina, Pasian thu pen tun hong gen ning ei, gen ning ei, hi zezeh nei ve. Sia Vung i gen tha ka ngah mahmah pen. Sia bang a le Ton Lian, Tun Lian ka ma de sia pat. Bang a le sia Kam ma de Ton Lian ka. Pasian in kei a pil pen i ci thong i ci te ma. Na ngai uh na no, nung sani ni a kikhawmte na thei lai uh na. Amah pen ka tong a ci lai a ken tua thu zang ei e. Ina min bang hang tua ci dan tua na ci tam sina. Hi tanga ong pai tak cianga hi tang pai na man khong ong zai a om tak ciang aw min a ci thei ma ding e ci a maw. I youth PYA ma de. Tua a ina ei omdan pen ei mihingte ong ki-et tak cianga pen mipil pilvang lo tawh kibang e. Aina ka cihnop ciang pilvang mite pen lai pil ina om e. In a hianga pen ei pen bangmah lo i hi hanga pen Pasian ina pen ong tel ina amah thuman thutak ong telsak lua e maw. Ong telsak lua i cianga mite tawh mi thutheihte tawh ei thutelte tawh mi thutheihte tawh ei thutel pen kikhai lua i ciang mate. Kikhai lua hi tak cianga pen bangci dinga i upna pen tua banga kipai khawm thei lo. Ahi zongin ei UPC te pen kong deihsakna pen Lai Siangtho pen hoihtakin sim ding, thu hoihtakin ngen ding. Tua hi le pen Pasian tun bang ei pawlpi pen bangci ding ia ei i muhna tek tawh a kiphuan ei ve maw. Kuamah a man hi, kuamah a man lo hi kici thei nai lo e. Bang hang hiam cih leh kua pen vantung gam tung dinga kua pen vantung gam tung lo ding hi cih kigen thei lo e. Ahi na bang hang tu laitak tu lai khanga teng khempeuh pen vantung a tung nai a si a vantung pan vantung tunga tua dan tua dan hi cih ong gen thei kuamah om lo e. Tua i cianga pen i upna tek tawh ei theih tawp tawh pen Pasian a ki-um a i cianga pen no pen vantung gam tung nuteh, no pen vantung gam tung kei nuteh cih theih hi lo. Ahi zongin ei zu hi ka khangnopite maw tha kong piak nopah i upna pen bang hiam cih i tel ding kisamsa hi. Hih upna i neih pen koi tang pan hong pai hiam cih i theih ding maw? Tua pen kisamsa mahmah hi. Tun tua cianga pen ei pen dena ka cih mah banga mi khat ena aw na thu upna koi dan hiam cih hong gen tak ciang i dot tak cianga pen Lai Siangtho tawh a kituak kei leh amau bawl tawm theology ei ve. Kei muh dan a maw? Kei upna pen hi dan hi a cihna Lai Siangtho tawh a kituak nak leh tua pen ama upna pen Lai Siangtho upna. Tua hi cianga pen ei pen bangci ding, ei pen Lai Siangtho pan Lai Siangtho thu um mite ve, we are Bible believer kici ngiate maw? We are Bible believer hi na ei Lai Siangtho thu um ahih cianga Lai Siangtho gen khempeuh pen en um. Lai Siangtho in vantung gam hi dan na om a leh hi dan na om a leh vantung gam tung ding, na om kei a leh tung lo ding a cih leh tua bek hi ziau e maw? Tua lo peuhmah pen en a dang a en thei lo e. Mihingten a phuahtawm i biakna a bawl a leh zong tua a biakna a bawlpa koi tung en i theih kul e. Tua hi na tua mah banga pen hih Lai Siangtho sungah pen tua min sim loh min dang mi dang tungah gupna thu a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh amah min sim loh eite gupna ngah nading hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi ci maw? Tua i cih cianga pen en pen hih um ziau e maw? Tua cianga hih sawltak lai tun bang kong gen nan pen dena kong ci dana kei bel preacher hi lo ka i cianga Sunday school kong hilh dana hilh ding ka ci dana tun Sunday school a nei dana kei kingaihsun e. Tua i cianga a ngaih dan nong siamsak ding uh maw? In Hih dan om ei ve maw? In Pasian thu a kigen tak cianga pen mi pawl dangten tun pen hih i Lai Siangtho bu tel le hang pen Hih Lai Siangtho thak ah, Lai Siangtho thak sungah pen, thukhun thak sungah pen in nam thum om, nam li om ahi ve. Nam khat pen gospel kici maw. A nam nihna pen history of church, biakinn hong kipat masakna, biakna a kimuhkhiatna. Tua cianga a thumna pen laikhakte, a lina pen mangmuhna, i mailamah hong piang ding thute genna. Hinah tun pen pawlkhat ten pen, pawlpi pawlkhat ten pen i lungdamna thu tawh gupna hong genkhia thei e. I telsiamna. Lungdamna thu cih tak cianga Jesu si in tho inah tua ciang. Lungdamna thu pen bangteng huam a len thei una. Mate, Marku, Luka, Johan sung teng lungdamna thu e. Tua lungdamna thu bek tawh Pasian thu gen om e. Calvinist te zong hi thei. Maw. Inah, tua cianga eite pen bangte hiam cileh sawltak pana thugente hi ve. Sawltakte pen pawlpi hong kipatkhiatna. Tua khit cianga pen sawltak khit tak cianga pen i laikhakte pen koi tang pan kipan hiam cileh Rom pana pen, Rom pana pen Judah zong dong laikhak ahi ve. Tua hinah pen pawlkhat in pen sawltak pen kheng leuleu inah Rom pana Lai Siangtho teng simin Pasian thu genna pawlpi phot ahi ve. Kei muhna maw. Ahiang eite pen sawltakte updana umin, sawltakte pawl phut dana phutin, sawltakte biak i upna dana gente pawl ahi ve. Kei upna. Tua hi cianga pen en pen sawltak 29 lai a gelhgelhte ahi ve maw. Tua hinah sawltak 29 a pana pen 20, sawltak sungah sawltak pen 28 bek om inah maw. Khat pan 28 om inah 29 a gelhgelhte ahi ve ei. Sawltakte i nungzui a pawlpi a phut toto dingte ahi ve. Rom ahi zongin, Rom ahi zongin, koi hong sim dih ning. Rom, Corinth, tua ciang Galatian, Efesa pawlpi, Philippine pawlpi, khat veng ci lai ning maw. Rom pawlpi, Corinth pawlpi, Galatian pawlpi, Efesa pawlpi, Philippine pawlpi, Colossian pawlpi, Thessalonica pawlpite pen amau upna koi tang pan kipan hiam cihleh sawltak sungah en mu ahi ve. Hih sung pana amau gupna a ngah hi lo. A gupna ngahna uh pen koi tang pan kimu, sawltak pan kimu e. Hinah pawlpi omsa, ei UPC, ei UPC te pen koi tang pan kipan hiam cihleh ka pa bang, bang a le, bangte a le, na pawl masa pen Kha Siangtho pawlpi ei ve. Kha Siangtho pawlpi pana pen i Kha Siangtho hong kibuaina thu ngenngen inah Kha Siangtho hong kibuain tua tang pana pen kha baptaina ngah in hih thuman thutak mu e. Tua pana pen amah pen tua takah a piangthakna hinah Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah in tua tang pan piangthak in tun UPC pawlpi a om ahi ve. Tua hi ciang amah i piangthakna hileh pen hih pianthakna khempeuh pen Pasian inah pen Lai Siangtho sungah gelh ding hileh sawltak a gelh ding ahi ve. Ciang pawlpite pen sawltak khitah i ei pen pawlpi neu ahi cianga Thessalonica khitak ciang UPC te hong kici te maw. UPC te pen broad ahi cianga pen hih i gam, i pawlpi liante pen bang pan kipan hiam cihleh pawlpi liante pen, pawlpi liante laikhakna pen Timothy pan kipan maw, tuate pen pawlpi liante, ahi kei, Timothy hi lo, Hebrew. Hebrew te pen pawlpi, tua teng pana pen pawlpi liante lai a khak ahi ve, Hebrew sung pana kimu thei. Tua hi na pen pianthakna le Pasian gupna pen koi tang panin kigen hiam cih leh sawltak sungah kigen pan ahi ve. Tua lo teng pen Jesu eite tangin hong si hi ci lungdamna thu pen Mate, Marku, Luka, Johan sung mah om ahi ve. Tua hi ciangah pen eite in Pasian thu gen a, ei tun bang, ei UPC te bang maw, ken bang khatvei ciang hi Sodom le Gomorrah hun lai bang, hun nunung lai a pen Pasian thu um pen Sodom le Gomorrah a pen Pasian thu um pen khat bek ahi ve maw, Lot bek. Tua khit a ciang Noah hun lai a pen innkuan giat bek e. A hiang um taktak pen i Noah maw. Mi giat bek om in ah, ei UPC ten pen khatvei ciang Pasian hong tung mengmeng ding ut ahih ciangah pen i pawlpi ki-ukna zong a koici dan a le ci ka ngaihsut hun om e. Lai Siangtho sungah pen bangci hiam cih leh Stephen bek nangawn mate. I thu um mi, Pasian in thu um mi behlap in ah in meigong teng an huan ding pen a teel uh tak ciangah pen bangci a kong sim dia. Sawltak a lian 6 ah bangci hiam cih leh, i Pasian nasemten pen tuate an vak a a om ding pen amau pen i hun beisa lua maw. Kote in Pasian thu nusia in an nek sabuai nasep ding pen kilawm lo hi. Tua ahih ciangin ute naute aw, Kha Siangtho tawh ahi zongin, lungpilna tawh ahi zongin a kidim leh zahtakna a ngah nomau lakah pasal sagih zong unla, hih na a sem dingin kote in ka koih ding uh hi ci ahi ve. An huan ding bekbek tuma i sabuai mu pa pen, a pa Deih Mang hi ven maw. Kha Siangtho tawh kidim in teltak mahmah maw, ei pen khat khit khat kizo zo tam le, na. In amah pen, tun bang, amah pai hi le bang hi taka, hallelujah thum vei diangsak nuam ve maw. Ina, tua dan a kha tawh a kidimte, an huan ding bek nangawn kha tawh a kidim kisam e. Social media taka TV bang khatte bang hi le, tun praise and worship bang. No, ei bel hi kei mate. Ei bel hi kei ina. I praise and worship bang hi le, a leader te i mic bang ngaih lo ina. A gei a te hoih i sak pian te i mic khong ngaihsak e. Mang, sound system thengte nangawn zong kha tawh a kidim i tel kul e. Lai Siangtho dan hi le. Tua i cianga, ei UPC ten pen, a bang hang ina na khempeuh hin, hihte khong i muh tak cianga pen, Pasian hong pai mengmeng a kua i upna ei pawlpi sungah khat le nih khong om ziau le pen, i Pasian hong pai le, hun bei mengmeng le a ci a dei ei tam. Ngaihsun mawk mawk e ken tua dan a maw. Ken tel lo e. Tel vet lo tua dan. Lai Siangtho ka sim ciang tel lo e maw. Ayang Lai Siangtho dan ina sawltakte kalsuan dan a kalsuan ding hi le hang pen, i praise and worship te ahi zongin, i musician te ahi zongin, i game, i sound system theng te ahi zongin pen, i makaite na pen, i pawlpi sungah kha tawh a kidim, lungpilna tawh a kidim mite zahtak khat hong tel un, tua mun ah i koih kul ding hi ciang hong kidong ding ahi ve. Ayang en tua dan a ci lo ina, kei bang Sunday school bang hi le, oh, makaite bang, ei bel hi kei maw, hi kei ina. Ina, i Sunday school siamah ding tua seh ni, bang hang ci leh, seh kei leng pen, biakinn hong pai kei kha leh, ci e. Tua tawh en kha mangthang zong e. Ka lungsim pen dah mahmah e maw. A hiang pen Pasian lamah om leng pen manlang takin hong pai in cici sam e ken zong Pasian hiangah. A hiang no teng mahmah kong muh tak ciang happy zel e ci se ni maw. Kei hi takah thugen ka hih ciangah no bangbang gen thei lo na ciah ken ka ut bang gen ta ding e maw. Dai mahmah. Nang mah a ngai ding e maw. Ka gen, tua, tu laitak ka gen pen manasa kei Lai Siangtho sim ding ina tua ciang tua teng tua teng ciang gen ding e maw, message khong khak leu cin kikum thei. Tua hi na pen i Sunday school siamahte khong tu bel, Sunday school siamahte khong bel i ta dong lang bel Israel i a thei om sam ni mate. Siamahte Sunday school siamahte Israel. Israel kua hiam? Israel i a pa kua, a pu kua? Bang hang tua dan dong kei hiam cih leh pen ei thu um mite in pen tu laitaka Christian ten pen Abraham i upna a um suaksuak ahi ve. Abraham, Israel te suan le khakte pen Pasian in a gum ding cinah a Pasian Messiah amah mah kodai hong pai ding a cipa pen hong pai tak ciang Jesu hi in, en tua Jesu pen Messiah a sang inah amau tua Messiah a ngakngak uh pen a Pasian uh ahi ve. Amau Pasian in sang lo, bang hang cih leh a Messiah pen mihing a hong suak ahih cianga amau upna pen Pasian amah mang pai ding inah, amah kei nga kodai cuah lai uh ci ahih ciang maw. Kei mahmah hong pai dingin a ci ahih cianga, amau Pasian mahmah hong pai ding inah pen amau mi, Israel mite a hun ding sa e amau. A hiang hong pai tak cianga pen i mihing dana hong pai inah a hianga a Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh, sim, Lai Siangtho hoihtakin sim le, Jesu in zong gengen e. No Lai Siangtho simte, Lai Siangtho, rabbi te hi inah, siate hi in, tua lom bang ka thu lomlom kigelh a bang thei lo ci a. A kigelhna bang ci a. I Christmas ciang i sim zel e. Kum Isaiah bang sungah le a lian 9 a neu 6 ah mate. Tua tengah om hing ci khin e. Kei mahmah hong pai ding a cih pa inah tua pa in pen tua ci khin inah tua tungtawna i upna pen Abraham suante, Abraham i upna a um, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Abraham Pasian. Ahi ve i up maw. Tua i ciang tua upna tungtawna a upte hi tak cianga pen tua pen i thei mahmah ding kisam e. Tua a thei lo khong a pen makai khat veivei le, ai, hi taka makai khong i pawh, bang a le, i kitel tak cianga pen Timothy sung, Timothy a lian, Timothy le, the pastoral epistle pen, Timothy khatna nihna Titus sungah maw, Pasian nasem dingte koi dante maw, teel ding cih pen tua teng thumah, tua laibu sungah kimu ahi ve. Tua pen en i siate khatin sim kei inah a hianga en i lawm le gualte, hei, tua hi ni, ya, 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 hi taka a tungah thu a gen tak cianga pen tua dan, tua dan, tua dan a omte teel ding cinah en hi, tua teel ni, tua taka hi ni ci. Oh, oh, ya, oh, hi lua, hi lua, ci kei. En Pasian gam i zaisak noppa le Lai Siangtho sung dana i teel ding kisam e. I teel kei a le tun bang sawltakte dan hi le pen eite pen maw, Sunday school siama pen, siama ten pen, tua khangthak teng train ziahziah ding. Nupi papi teng thu ngen ziahziah ding. A sihtana a tet hi i sia teng inah pen Pasian thu gen ziahziah ding a tai dingin en pen hi takah biakinn a thu ngetsak ziahziah ding ahi ve. Lai Siangtho dan hi le amau bang pen Pasian thu gen bek ngaihsun luai cianga pen a neih le a lam teng khempeuh gawm inah pen a ne khawm e. Tua hi cianga a ne khawm inah Pasian thu gen ding ten gen khe ziahziah maw. Tun bang pen ei sungah pen Pasian thu um pen tam mahmah inah a hianga Pasian i sawltak dinga maw, i nungzui dinga sawltak koi ci ding hia, dinga a tel hi, Pasian thu gen ding, Satan a tet dingte maw. Tuate pen a tattat om in ah. En pen Pasian hi takah tun bang Daniel bang i galkap maw, ei palik kisam lai maw. Tua khit tak ciang bang doctor zong kisam lai. Tuate in pen Pasian nasem ding, Pasian sap ngahna teng pen, a sapna a ngah teng pen en pen protect ding e. Pasian thu genten gen ziahziah ding. Tun pen ei pawlpi sungah zong suicide a nei tam mahmah e. Suicide a neite zong amau pen Pasian thu a um khin hi ding, hi teng khempeuh a nei khin hi ding. Missionary a semten pen na sem ziahziah ding. Mite bang en tuanan khawng hi leng pen UBC khawng a piang a suak nuam mi tampi tak om lai e maw, en thei ve lo. Ang ci le en thu ngen lo i ciang a, Lai Siangtho sim lo i ciang a. Hih thuman thutak pen maw, tun pen leitung bup ah pen Pasian thu kigen gen khin ta e. A kuamah pen khempeuh in Pasian thu za khin ta. Ahi hang a Pasian thu a tel taktak ding pen tun i bang a, Ethiopia pa bang mate Lai Siangtho sim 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 in tel, a khiatna tel lo e. A tel lo e ciang a Philip in a Pasian in, Philip pen Kha Siangtho tawh kidim ahih ciang a Pasian in tua Ethiopia pa i Lai Siangtho sim thei ciang hih a khiatna bang a tam ci a ci ci laitak a pen amah kiang a tung ziau e, Philip tung ziau. Tua pen hih a khiatna pen tua dan tua dan hi cin Philip in sinpia in tua ciang a, taka tui phum in maw, tui phum in a Kha Siangtho ngahna bel gen kei in a, ahi hang tui phum in a tua teng pan nusia ziau e. Ahi hang a pen Kha Siangtho ngah hi leh pen man tua a khiatna thei ding e maw. Tua hin tua dan a pen amau pen hih Lai Siangtho, hih sawltakte bangin a om hi lehang pen Peter bang thu ngen ngen, thu ngen ngen in a, a thungetna pen nitak nai 3 tak ciang a pen tua, kua hi Italian pa, Nicodemus hi ke, tua galkap pa. Ethiopia mangpa maw. Cornelius hi. Cornelius na pen Pasian thu um mahmah in a, Pasian thu umte pen, Pasian thu um mahmah in, tua khit tak ciang a thu ngen ngen khat hi in a. Tua ciang a pen mizawngte khawng a huhhuh ahi ve. A huhhuh hi in. Tua pen Pasian in tua a huhna amah i nasep hoihte mu e. Mu ahih ciang a pen in tua laitak a thu a ngen ngen Peter pen Pasian in ho ziau e. Judah hun lai hi leh pen i Gentile te tungah Pasian thu gen ding amau khuan ngah lo e. Amau pen i a kih mahmah i ciang maw, ui bangah a mu i ciang a. Pasian in bang lak mangmuhna tawh lak liangin ne o, hih tek ne o cin ken pen sa siangtho lo ne keng ci ven maw. Hi na tua dan a pen ei pen thu ngen ngen lehang mi khempeuh kiangah pen Pasian thu zong gen kul hi lo ei ve. En thu ngen ngen peuh leng Pasian in a pen tua takah Pasian thu lunggulh om in a, thuman thutak deih om in tua hi ci ei pai ziau ding e. Tu hun ciang a pen Pasian thu pen kithang gelgawp in a, i bangci ding a, a tua dan ding zong om mah e maw, hi Paul dan a Pasian a sawl ngiat zong om e. Pasian thu genkhia ding maw, Gentile te tungah. In a, a om in a, in tua hi na, ei zong tua dan a hi lehang pen, hi takah thungen pen kitatsat vet lo ding. Thungen kitatsat vet lo ding in a, khang Sunday school te bang Pasian thu gen thei ziahziah ding. I sia teng pen, i pawlpi sungah mi UBC ong lut nuam tam lo i ciang a maw te. Amau pen, a mawhna uh pen kisik man lo, kisik gai zo lo i ciang a. In a, siate pen thu ngen ngen, thu ngen ngen in a, i thu ngetsak nading mi tam lo in a, pai in a, i Bible study ding khong pia in, amau bang thu nget tak ciang a pen, a om lo tak ciang a, biakinn bek a thu ngen pen. Oh, Zion veng ah tawh mawhna om e. Mawhna kibawl e tawh ka pai kul in cei. Ci khong e. Thu ngen ngen, thu ngen ngen le. Oh, Jerusalem gam ah, oh, Jerusalem khua, veng ah. Jerusalem veng ah. Tua takah zu kidawn ei, ci khong e. En hi teng pan thu ngen saksak ding in a. Tua takah, ma takah. Bang om lai a. Carmel veng, Carmel veng ah Satan tai pai in a, a khem sawm ei ma takah, Pasian thu gen gen khat. En thei ding e. Thu ngen ngen le hang. En tua zah taka Pasian tawh kiho vet lo e. Aman a muh teng en mu thei nai vet lo e. A thu bel tel e maw. Tua dan hi leng pen, hi taka Pasian thu, sia teng khempeuh manlah vaw, Pasian thu genin manlah vaw, ma taka kha, tua, ka mel ve ka, kha nasemin pai, Satan tawh kido in a pai na taka, i pawlpi mite a nawngkaisak nuam. Pawl midangte bang, i leitung mite bang pai ding ina. Siapa aw, za nung kuma zong ka za tep ding ngaihsun, tu kuma zong ngaihsun, mai kum ciang zong ngaihsun cia. Tuate zo thei mahmah kei vong huh, vong thu ngetsak in. Cia, siate pen pai ina, Pasian thu khawng gen e. Tua ciang awng lo e. Awng lo i cianga Sunday school te, ei, sia teng om kei, Sunday school siamahte om lai na, ma taka Pasian mi, mission nasemte bang Pasian thu um, Pasian thu lunggulh tam lua ding ahih cianga, mate, tam lua ding ahih cianga. I sia teng awng kei vaw, Sunday school siamahte a om na, ei, om mai, tua taka puak nung ei. Sunday school siamahte bang Pasian nasem a, Pasian thugen a manlah lua ahih cianga pen. Ei, nupite, ci, nupite a tate hi, hi lai ei, tate thui thui lai ei. Naupang teng thui lai, tua teng, tua teng ong man tak ciangin ah, mai kum tak ciangin ah, naupang nute Sunday school, junior te nangawn in Pasian thuman thutak gen thei in ci, thui thui lai, nupite thu ngen in, Pasian Lai Siangtho sim in ah, tate hilh in ah, buai luai. Tua hi leh kua om lai ding? Susi Zial om lai, Susi Zial te, Susi Sai Nei te. Suan Kim bang maw, pa Suan Kim bang pen, Pasian thu thei lai. Suan Kim om lai, amah, Susi a sep hang form len thei lai, form len thei lai. Form tawh kiho thei, Pasian thu a gen a thei nop leh, tua na puak pak o, ci ziahziah ding e. Leitung pen a lumlet dingte hi ve hang. Ai na. Ai hang ei maw, hehpihhuai lua Lai Siangtho sim vet lo. Thu ngen lo e, ei hehpihhuai lua. Mi hong ci dan ai maw. Ai hang a pen, ken kong ci nopna, ei pen thadah lua e. Pasian thu kithei ziau in ah, tel lua i ciang a ei pen, i Pasian itna tawh kibuai e. I koi e kota tawh kibuai in, khamangthang tampite, en pen, i thusim nawn lo liang a, om in ah, kiphasak sa kei ve ken, UPC te kiphasak mahmah ei ve. Kiphasak mahmah sa ing ken. A kiphasak hi zaw ing, hang maw, thu um mi dangte a dingin. Tun naupang tampi bang pen, Pasian thu gen thei le pen, tua taka, tua taka ci le, thu ngen le pen, Pasian thu a um zo lo ding om le zong, tua munah, Jerusalem veng gei-ah tua takah pawlpi dang khat om lai-in tuate Pasian thu theih ding kisam ei cin Jerusalem vengten thu ngen ziahziah le hang. Khat bekin a thu Pasian thu hong lunggulh dingin hong pai thei ding hi ve. A hiang maw ei pen tua dan hi ve lo. Makai i kitel bang dana maw Pasian thu pen en pen phamawhsa lo e. Tun bang i, bang a, en Pasian pen sianthona lo tawh kimu lo e. I siantho lo hangin phamawhsa nawn lo. Hong paite khawng, biakinn pualam ah i pai khit ciang i ut bangah om in a biakinn sung khawngah praise and worship khawngah hi in ut bangah om leng phamawhsa nawn lo e, en Pasian lau lo e. Tua tawh en koici khamangthang en man zo ding. I nuntakna nangawn pen en kem zo lo ding e. A thu a pen ei Sawltak laibu, Sawltak a lian 29 a gelhgelh dingte ei ve maw. Lai Sawltak a lian 29 kigelh nai lo e. Pasian in gelh ding hi leh ei i pa diam? Tua sungah ei i pa diam? Kingaihsut huai sa mahmah ing maw. Zong thalak huai sa ing. Khangnote bang i Pasian thu pen a lum a let a, a let thei a, a bang khawng om a, i Pasian zahtak lo khawng a om khawngte khat in i khangnote khawng ong hosak leh lampial mang thei ding e. Tua ciangah nupi papite zong tuni zong tha hong pia uh cin ah, in khangnote bang maw. Pasian ei pen hun ngah mahmah e maw. In thu ngen ngen ding, Lai Siangtho sim ding. Nisim a ngaihsun ding. Kei bang puan khawng lei ding hileh Topa hih lei leng bang na ci a, ken ci kha e. Dong kha pahpah e maw. Ciang Pasian pen, Pasian kiangah kiko ni lo ding ci e maw. Mihing tua bang i hih loh tak ciangah pen ze-etna a khauh dan, ze-etna in hong zawh nop dan. Tun pen en dialpak khu inah, dialpak pen en i sam khawi ding a sa thu kei maw. Hih tawh dialpak tawh kisai pen zong i ka telna khat ah pen tanglai lam, mak Kawl pawl, ei i Kawlgam ah pen dialpak khute vantung gam tung ci ven maw, tua i kamsang a mu khat, kamsang khat om in tua tungtawn a pen a kilen kip zong om ci dan khat om mai maw, a tuamtuam om maw. In tuhun ciangah zong en le hang maw, ka Sunday school te bekbek zong, senior Sunday school te bekbek zong a thungen taktakte ne a sam khawng a tan ciang thei uh ei. Pasian in hopih ei. Amau a mang nop le a mang nop le a mang nop loh thu amau thu e. Lai Siangtho pen mihingte in hong gen pen mihingte in ah Lai Siangtho tawh a kituak kei a leh tua pen amau i theology e. Lai Siangtho in hih dan om in, tui le Kha Siangtho tawh a suak kikte in vantung gam tung thei, vantung gam sung lut thei ding ci maw. A sung lut thei ding. Can enter the kingdom of God. A yang sianthona lo tawh Pasian gam kimu thei lo ding ci. Tua dan guih thei gam thei bang dia ba nia teng i banga i hih le pen vantung gam tung thei lo ding ci. A ci mah banga ei Pasian thu umte ahih leh, Lai Siangtho thu umte ahih a leh, a mawkmawk Topa nang tua dan hi ci dan a en i theih lohpi a um hi lo. Lai Siangtho i gen bangbang a umte ahih a leh, Lai Siangtho in Pasian khat om a ci a leh, he, Pasian khat om hi ziau e, ei a pen. Right? Pasian in ko thum hing a ci leh thum, aw, um ziau lel ding e. A ci kei leh um lo ding e. Ei i ngaihsutna tawm tawh en i manga le thuin lo ding. Lai Siangtho in tua a ci. Jesu min tawh kituiphum a ci leh kituiphum. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum un a ci a leh, kituiphum un ci. Tua hi leh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min. I zong kul e. A tua min tawh pen hi na, Pa min ahih leh en thei lo e. Pa min bang a, Pa min. Pa min. Tapa min bang a leh Jesu maw. Kha Siangtho a leh. Kha Siangtho in a min i theih lohpi Kha Siangtho zong. Leitungah i theih pen, min i theih pen Jesu bek ahi ve. Tapa i a min pen Jesu, tua bek ahi ve i theih. Pa min en thei lo, Tapa min zong en thei lo. Bang hang Pa i a min zong gen loin, Tapa Kha Siangtho min zong hong gen loin, bang hang Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum in ci, Pasian, Jesu in bang hang gen thei ding. Pa i a min om a, Tapa i min om hi leh, Lai Siangtho sung mang hi leh, Pa hong kilak in kei ci leh, a Pa i a min pen kei maw, ci phot ni kei. Jesu ahih leh, Tapa min pen Jesu. Kha Siangtho min bang. Hupa Kha Siangtho ci pong ni maw. Tua ahih leh, na mawhna na kimai, na mawhna uh a mai theihna dingin, kei, Jesu, Hupa Kha Siangtho tawh kong phum hi a ci kul e. Bang ci leh a min ahi ve a kalh ahi na. Right? Tua hi na pen, tun pen, ei pen, i hamphat mahmah dan maw, en pen Pasian thu pen mu mahmah e. Lai Siangtho tel in ah pen. Tun Kha Siangtho pen, en pen Kha Siangtho in hong luah ahi ve. Tun Christmas hong tung ding hi ta maw. Minute 5 gen lai ning e. Christmas hong tung ding hi ta. Christmas sungah bang ci hiam cih leh, Jesu pen na sungah suaksak un ci e maw. Jesu pen na sungah suaksak un. Koici suaksak ding? Koici suaksak ding? Jesu a suakna mun koi teng a leh? Mary sung ahi ve. Mary sungah a om lai-in Jesu pen bang kici a, bang dan tawh hong pai a, kha ahi ve, kha hong pai ahi ve. Kha pen Mary sungah lut e. A lut tak ciangin gai e. A gai tak ciangin pen Johan i nu tawh bang a kikawi a pen Johan pen nuam lua in a diang kei ci mate a gil sungah. Tua Kha Siangtho pen i sungah i tengsak ding kisam e. Kha Siangtho i sungah hong teng tak ciang Kha Siangtho a pau thei a leh ei zong pau ding e. I telsiamna tua. If the Holy Ghost can speak, it will speak through us. Kha Siangtho a pau thei i neih a leh, tua Kha Siangtho i sungah i neih leh, hong paukhia ding e. I telsiamna. Tun pen Kha Siangtho nei nai lo khawng maw, kam tuam pau khawng ngah nai lo i om a leh, tua Kha Siangtho i neih kei a leh Pasian pen i sungah hong suak nai lo, hong lut nai lo, hong teng nai lo. Bang hang, Lai Siangtho pen tua pa pen Emmanuel, eite tawh Pasian a omkhawm. I sungah a omkhop kul e. Kha Siangtho i gei-ah om leh, Topa Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, cici kul ding e. Tun Pasian pen dwell in us ci e. I sungah hong teng ci a i ciangin tua pen Kha Siangtho i sungah i maw kitengsak ding. Mary sungah Kha Siangtho a lut mah banga, tua banga lut a. Tun Mary Khrist ciangin pen amah mihing bang hong suak in paikhia hi ven maw. A hiang pai lut kik e. Pentecost ni-ah pen Kha Siangtho pen a sungah lut kik in ah, tua Kha Siangtho pen in vangliatna tawh ahi zong, Pasian Kha Siangtho pen hong paukhia ziahziah ahi ciang maw. A kam pana pen kithei ziahziah e. Amau pau ahi lo, tua Kha Siangtho a sungah pau ziahziah ahi ciangin, mite in mu ta, mate in bang pau a kithei lo lo. Kam tuam pau tawh pau ziahziah. Tua pen en pen van pau ci maw. Tua hi tak ciangin ah pen in ei i upna pen Lai Siangtho tawh a kituak, Lai Siangtho tawh a ki-en thei, Lai Siangtho bangah a kisim thei. Tun bang ka gen khempeuh zong, kei hi tak a pulpit tungah gen a kei kia bek ka pau hang pen, ka gen khempeuh pen Lai Siangtho tawh a kituak maw kituak lo pen, ei Christian, ei thu um mite in pen, Thessalonica te bang mah banga i Paul bek nangawn maw, en tun Paul pen ki-um a mai ve. Paul thugen nangawn Lai Siangtho tawh sit ci buang hi ven. Kei nautang khat i thugen pen Lai Siangtho tawh na sit uai luai. Lai Siangtho tawh a kituak lo thu ka gen a leh pen, kei pen Pasian thu a gen tak lo e. Pasian i thuman thutak a gen hi lo e kei. Tua hi ciangin pen i no pen ka gen kei leh tha nong piak lo ding uh e. Pasian thu ka gen a leh bek tha nong piak ding e. Paul in bang ci, Khrist nung ka zuih mah bangin ka nung hong zui un ci. Khrist nung a zuih not kei leh amah nung zuih kul nawn lo e. Ahi na. Tua hi tak ciangin pen, eite in pen, in Pasian pen, dena zong short speech gen ina zong tampi tak ina kei gen ding ai mah maw. Hih kong gen khempeuh zong no i lungsim ah om khin inteh maw. Pasian in zong gen khin ding. Ina ken pen a thu a hong gen khia a suak hi ina pen. In, kei i hih theih dana, kei ka hih dan dana kong gen khia hi ina, gen khia om le zong maisak un la. Ei thu um mite pen, in, Pasian hih sawltakte bangin kalsuan taktak hi lehang pen, hih takah a om teng khempeuh in zong pen, leitung pen lumlet zo ding hi hang ci ina, Pasian, Jesu Pasian khat bek om maw. I Jesu min tawh kituipum Kha Siangtho ngah a, kam tuam paupau a, nuntakna kikhel hi lehang, mite nuntakna kikhelsak zo pan ding hi manin maw. Ina, Topa a lunggulh, Topa na a lunggulh ciat ding ina le i hihna khempeuh ah maw, i Lai Siangtho simna thungetna Topa na hong kem dingin maw. Teng pan zong thu ngetsak in kei zong maban om lai maw. Tua hi ciangin Pasian thu lamah ka hat semsem nading, hangsan taka Pasian thu ka gen theih semsem nading a, ding le i zong kipaipai ngei lo, thungetna zong sani thunget zong kinei, pai ngei lo ka hih ciangin a pen thu, na sanggam hihna uh tawh maw, Khrist sungah sanggam hihna tawh thu nong ngetsak zel ding uh maw. Tua hi teng pan zong ciau nuam ing. Lungdam mahmah ei, khangno, makaite i banga, kei i hih banga, thu hong gensak thei maw, nong sehnate uh hangin lungdam in ah, note, no i maban zong Topa in ah thupha hong pia ta hen ci-in ah, ka hun khempeuh apna kua, Sia Suan maw? Chairman tungah ap phot dia. Okay. Hun tawpna, Sia Suan in hun hong khupsop na maw. A nuai a maw? A koi lai-ah pan ci dik kei a kei zong. Tho, tho, a khuang tai cih lai kei na maw. Hala lungdam ei. Tua ciang Pasian thu i ngaih pen cim nai het lo hang. Nai khat bang gen lai le keimah ut lai hi ngei. Ciah nawn lo de, i lai pan a. Zingsang a susi zial te no zingsang kuan de maw. In zing ciang i vekin a kim sawm ni ei kikhop. Pa Thang U Khup ten kuan a lungdam kohna nei ding hi na. Kikhop khit ciang inn nuai-ah an ne ziahziah ding hi ei cih tua naupangte zong maw ang theisak hi ngei le. In a lim mahmah maw, no duh dante hi ei. Ciang tua teng thuzaksakna ang gen lai ning ei le, lungdam hang ei le. I ken thungetna kong nei ding a, i vekin dingto ni na, tua khit ciang vantung thungetna tawh i zat loh sawn maw, tua tawh zong khak sawn lai ni. Vanglian Topa Pasian, tuni khangnote youth service nuamtang zawhpih a na tungah lungdamna kong ko hi. Topa Pasian aw, nangmah in, aw, biakpiaknate nangmah in zawhpih banah a kigen thute, a kigen, a kisa late zong na minthanna, nangmah pahtawina in nangman minthanna tang ta in. Topa Pasian, tua bek tham loin zan tawntung kem la zing ciang zong biakpiaknate nuamtaka ka zat kimciat theihna ding cidamna, thanna, ihmut nopna, khanlawh nopnate hong pia ngiat lai ta in. Zing ciang biakpiaknate zong nasiataka a siangtho a limci a ka zat theihna ding lungdam kohnate zong nangmah in hong zawhpih lai dingin na hehpihna ngenin Jesu na min tawh na khut ah kong ki-ap uh hi. I khutte lamto vantung thungetna tawh. Vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantung a deihna a cin mah bangin hih tungah zong kicingsak in. Ko tungah khamkhop ding an hong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang kote mawhna zong maisak in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, pahtawi tung ta hen. Amen.